Чӑваш Енре ҫинҫе сасӑпа юрлакан арҫын тесен тӳрех куҫ умне Василий Николаев артист тухать. 30 парти ытла шӑратаракан опера ӑсти каллех халӑха хӑйӗн пултарулӑхӗпе тыткӑнларӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вӑл 25 ҫул сцена ҫинче пулнине паллӑ турӗҫ. Нарспи оперӑра Сетнер, Евгений Онегинра Ленский, Фигаро туйӗнче Базилио сӑнарӗсене калӑплакан кашни 5 ҫулта ятарлӑ уяв йӗркелесе хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Юрлакан ҫемьере ӳснӗ Василий Николаев чӗрӗк ӗмӗр ӗнтӗ кунсерен каҫсерен сцена ҫине тухать. Музыка енӗпе пирӗн профессиональныйсемех пулман. Ман атте, анне купӑспа вылянӑ. Пиччесем купӑспа вылянӑ. Тепӗр пиччи халь те пурӑнать ӗнтӗ, вӑл та вылять. Юрлама юратнӑ яланах ҫавӑнпа та ман туш кӑмӑл пулнӑ те юрламашкӑн, купӑспа вылямашкӑн, гитарӑпа вылямашкӑн. Оперӑра паллӑ партисене шӑрантарнипе пӗрлех эстрада юррисене юрланипе те пӗлет ӑна куракан. Ют ҫӗршыв, вырӑс тата чӑваш композиторӗсен 150 ытла хайлавне хӑйӗн чунӗ витӗр кӑларать вӑл. Унӑн ҫитӗнӗвӗсенче пиччӗшӗн тӳпи те пысӑк иккен. Хӑй урӑх мӗнпеле шухӑш тытса шутланӑччӗ ӗҫлесе пыма тесе. Ну, эпӗ ӑна ҫемпе хам рекомендаци патӑм сан хӑвӑн пурнӑҫна тӑвалла пурнӑҫлас пулсан терӗм, кайса вӗренмелле кирлӗ терӗм. Вӑл тӑрӑшакан ача пулса яланах, ӗҫлеме вӑл пултарса, ун тӑвас пулсан ӗҫсене вӑл яланах тӗплӗ тума тӑрӑшатчӗ. Килте те, ялта та, пур ӗҫе те, ҫавӑнпа та ман уншӑн савӑнас килет. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ӗҫлеме килнӗшӗн тенор Анатолий Канюка вӗрентекенне тав тӑвать. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухне тӑваттӑмӗш курсра ман педагог, профессор, народный артист Российской Федерации Анатолий Романович Канюка вокалпа мана вӗрентнӗ. Вӑл вара кунта ӗҫлекенскер, театр опера балетӗнче ӗҫлекенскер, мана каларӗ: «Вася, айта пирӗн пата театра пырса юрласа кӑтартатӑн та вара сана илме те пултараҫ», терӗ. Вара ҫавӑнпах эпир хатӗрленсе килсе пире мана итлерӗҫ, вара ҫавӑнтанпа эпӗ ҫакӑнта ҫак сцена ҫинче ку таранччен ӗҫлетӗп. Гитара, фортепиано, баян, хуткупӑс, тӑрпа. Нумай кӗвӗ инструменчӗпе выляма пӗлет вӑл. И твои серебряные руки тройки улетевшие сквозь года. Унӑн пултарулӑхне Пушкӑртра, Сартура, Чулхулара, Мускавпа Питӗрте тата ытти нумай пысӑк хулара та пӗлеҫҫӗ. Юрий Исаев ӑсчах Василий Николаевпа республика тулашӗнчи чӑвашсемпе тӗл пулнӑ чухне 15 ҫул каялла паллашнӑ. Унтанпа вӑл ҫинҫе сасӑпа юрлакан опера артисчӗн пултарулӑхне сӑнаса тӑрать. Тӗрлӗ арисенчи, тӗрлӗ оперӑсенчи хӑйӗн юрламалли пайӗсене вӑл питӗ ҫакӑн пек кӑмӑла каймалла пурнӑҫласа, юрласа халӑха килӗшекен артист пулса тӑчӗ. Малтан паллашасси вӑл Василийпе тӗрлӗ диаспорӑсене, чӑвашсем пурӑнакан диаспорӑсене пӗрле ҫӳресе эпир паллашса, вӑл юрлатчӗ, эпӗ ӗнтӗ хамӑн хам пӗлнӗ пек хамӑн ӗҫе тӑваттӑмччӗ, ҫавӑнпа та пек пӗр-пӗрне ҫывӑх туса илтӗмӗр те ӗнтӗ. 1993 ҫултанпа Михаил Дормидонтович Михайлов ячӗпе иртекен фестивале хутшӑнать юрӑҫ. Тӗнче шайӗнчи пултарулӑх лаҫҫи ӑна Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи паллӑ артистсемпе хутшӑнма, ӑсталӑхне туптама пулӑшать. Уяв каҫӗнче вара Василий Николаевӑн ӗҫтешӗсем Мария Еланова, Маргарита Финогентова, Елена Галкина тата ыттисем те куракана пӗрлехи савӑнӑҫ парнелерӗҫ. Пултарулӑх каҫӗ кашни артистӑн пурнӑҫӗнчи паллӑ пулӑм. Ҫакӑ тунӑ ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ те, малалла аталанма май паракан хӑват та. Залра лӑк тулли халӑх пулни, Василий Николаев ӗҫне пысӑка хуни. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.